Confesiones envuelta en mi pañuelo. El secreto en suspense del más vale no contar. Envuelta en mi pañuelo, busco en él una infancia sin sobresaltos. En ella todo es alegría, risas y algún que otro desengaño. En mi habitación tan solo una cama, en la oscuridad mi Lilu como almohada. En mis armarios juegos a cuatro manos, en mi día a día la imaginación en DIN A4. Luego con el tiempo aprendí a proteger este pequeño vacío con las caricias sinceras que iba recibiendo, con todo lo bueno regalado, más dividendos. Rebelde y sin más arma, luché por mis caprichos, perdiendo a veces la batalla. Mi manera de pedir más amor, no sé, tal vez sí, tal vez no. De capas de cebolla habla mi madre, ella que me siente y me escucha, ella que me observa y me ausculta, cuida de mi sensibilidad, de mi oculta ternura. Lo de ser zalamera nunca convenció a mi padre. ¿Dónde hubo una hermana para ayudarme? Él, que no cae en rodeos de última hora, destripa mi teatro de magos y de blancas palomas. Hija única donde parece que todo vale, cuando crees tener el sí sin molestarte. Sin embargo, bien sé que en todo combate no hallaré mejor aliado que mi propio semblante. Mi felicidad, mi frescura de risas asonantes, de lágrimas puras, poco malgastaron el tiempo en florituras, más huyeron del hondo existir y de sus eternas fisuras. Y, envuelta en mi pañuelo, te espero, no hace falta que me llames, di la contraseña y te mostraré todo el viaje de una soledad vestida de mucho valor y de obligado coraje. Muchas gracias por todo. Autora Elizabeth Mayol López, Cataluña, España.